Çak bakayım. Çak karıcığım. Tebrik et beni. Bir teşekkür et bana hadi. Çok seviyorum ya. Ferit Korhan her şeyi düşündü diyeyim ha. Bana bırakın ya. Bana bırakın ya. Bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir kere de ne diyeyim? İkiletme. Öyle uyuyordu da. Abiden arayayım. Deliye döndüm ben. Deliye döndüm 2 gündür ya. Değil mi karıcığım? Biraz heyecan.